no sé qué mierda. Pero son muy bonitos. Esto es de 10 a 12 que se están yendo y ahorita vienen los de 2 y medio a 3. A ver. 60 Bentley. 8 cilindros en línea. Una huevona Buick. The only thing better is a Packard. A Packard? The Packard Yeah. Inline 8. Well, this one is really nice. Hecho para la reina Elizabeth. Beautiful. Yeah, in a bit. All yours, buddy. In there. Go ahead. Don't I said no. Mira las tetas. Oh, what is that? Huh? Who is that, Bella? Who's that? Smell it. Mom, is that you? Mom, what is it? What's wrong with it? Verga. Coca-Cola, Guns, el Jaguar E-Type, 164, 948 Ford. Me encanta esta camioneta. Tiene el estilo del Corvette 53, pero es totalmente moderno. No huevo, nada, vale. Wow. Civic del 77. Está hermoso, impecable. Es posible que estaba en la exposición, no te sabría decir. It's either 5 or 6 by that much. Car 6 in front of 5. Okay. Right there. By that much. 6, Place, my friend. 5, and 1. 6, car 5, and car 1. Here, we get you a million. Y el nuevo Boss. '67. Wow. Pontiac. Super cute. Yeah, like a Woody.
Huevo, nada de hecho. Ven acá, aquí hay que dibujar. Ok, esta es mi tabla de dibujos. That's still a lot of horsepower. Alright, who does like? Hoover, presidente. You know, like when you are actually off the freeway, south, it's like halfway down. La brújula. 77. 40 del 77. Impala. No joda. Del 59. Está rechísimo, es poco. Right behind you, the one above you. Yep. Wow. Mira el estéreo de la época de los 80. Beautiful car. Sweet. Wisconsin. Mierda, mira este winch. Este no tiene nombre, ¿cómo vamos a saber qué carro es? ¿Ah? Ajá, un Ford del 32. Well, Jacob, this is a ranchero, my friend. Look. Ranchero. You need to work on yours, my friend. Wow. No, still fits the car. No, they didn't. I'd send them I think it was the same as the Camaro colors at the time, wasn't it? Saludos. ¿A quién? Hola. ¿Y a tu suegra? ¿No es tu suegra? ¿Cómo le dice? Niera. Suegra. Ay, sí, la Niera, el esposo. Es el esposo, ¿qué te parece? Bueno, bueno, pero hay que joderle igual. We have stuff. Cargador de repuesto, tanque de gasolina, cargar por aquí, aire, combustible de Arizona para que no lo ladien con las putas regulaciones, el eje, con el motor abierto. Allá abajo había uno que no estaba abierto, 62 E-Type, así que ni uno llegó. That's 760 years. I gotta keep coming to visit this stuff. I own a lot of cars. What?
Este está los protectores de batería. Ya va. Had 27 other cars, so he didn't drive it. Was his name Staluppi? Guido. Guido. Very cool car. John? Bomb scare. 67, combi. Con su jardín privado. Tiene hamburguesas. Bellísimo está. Yo, she's throwing for you. El 72. TMI. For sure. Finally. Con manual de instrucciones. 61. Little. Bello. Los pasos prohibidos de vamos con los pasos prohibidos de Pedro. Los pasos prohibidos de Pedro. Eso es lo que vinimos, eso es. Ahora vamos con 99 por 6, Jesús Chuy, los pasos prohibidos. Dale, yes. Dale, guata. El partido pollo, dale, cuando suba la muerta. ¡Vamos, Pedro! Ahí va, mira, ¿Cómo quedó? ¿Cómo te queda, Valencia? Hermano, con la palita ahí pegadita. Para